Nyob zoo tsoom me phooj ywg uas hmov thiab tshua, zoo siab kawg nkaus hnub no tau rov los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua saum no. Yog li ntawd yuav coj peb sawv daws mus saib txog lub ncauj dej uas lawv toov thiab lawv muab cov pob zeb coj los teem zoo zoo rau ob sab ntug dej ntawd, mus saib nws ho txog deb npaum li cas nawb tsoom me phooj ywg. Zoo siab ntau tsoom me phooj ywg los nrog kuv coj peb mus ua ke. Nyob rau pem txoj hauv kev pem no yog pem lub hauv dej uas txoj kev uas lawv ua nyob rau ob sab ntug dej ntawd. Yog li ntawd kuv coj peb sawv daws mus saib hais tias lawv ho ua ob txoj kev nyob raws ob sab ntug dej ntawd mus deb npaum li cas rau pem no lawm. Tuaj txog lub teb chaws no kho siab kawg nkaus li nawb tsoom phooj ywg. Tej teb chaws no thaum ub nws yog peb tej qub teb qub chaw, yog peb tej kwv tej tij lawv ib txwm nyob dua los. Rov los txog, muaj qee tus lawv kuj ploj ntsej muag mus lawm, muaj qee tus los kuj los laus lawm thiab, ua rau lub siab lub ntsws mas kho siab kawg nkaus nyob tsis tus kiag li nawb tsoom phooj ywg nawb. Yog li ntawd npaj siab kuv coj peb mus saib txog lub ncauj dej uas lawv ua txoj kev tuaj mus kawg rau tom no saib nws ho zoo li cas. Kuv ncaim lub nroog Moos Cab no tuaj mus ntev lawm kawg nkaus li. Yog li ntawd hnub no tau rov los pom lub nroog Moos Cab no dua ib zaug ntxiv, zoo siab kawg nkaus. Tiam sis thaum rov los pom lub nroog Moos Cab no nws kuj txawv tas deb, nws vam meej lawm mus ntau kawg nkaus na tsoom me phooj ywg na. Thaum ub peb tuaj tej no nws yog tej me kev av kev pob zeb xwb, tiam sis zaum no yog kev yam ntsuab xiab li qhov nej pom lawm. Nyob rau ntawm no tsoom me phooj ywg, nyob rau ntawm no yog lub hauv dej Naj Cuab uas lawv ua ob txoj kev nyob rau ob sab ntug dej no tuaj mus kawg nkaus na. Ib me pliag no kuv yuav coj peb mus rau pem toj zog pem no thiab saib nws ho zoo li cas. Huab cua txias zias ua rau kho siab kawg nkaus li os tsoom me phooj ywg. Tuaj txog rau thaj chaw no ces zoo nkaus li yus tuaj txog ib qho chaw uas nyob tau kaj siab lug. Vim yog hais tias lub zos no yog ib lub zos uas huab cua zoo heev, yog rov tau tuaj pom ces yeej ua rau yus nco txog qee yam, los yog hais tias nco txog tej kwv tej tij, nco txog tej phooj tej ywg uas ib txwm nyob ua ke, noj ua ke dhau los ntawd. Ntawm no na tsoom me phooj ywg na, ntawm no yog qhov hauv dej uas lawv ua ob txoj kev tuaj kawg nkaus rau ntawm no lawm. Saum no, saum qhov pos pos huab saud ces yog puag saum uas roob Phu Biab lawm na. Ces txoj me kev yog txoj tuaj puag sab pem no tuaj. Kho siab kawg nkaus tsoom me phooj ywg, pom tej me kev nyob lub pas dej no lawv kuj yog toov, tsis yog toov ua dab tsi na yom, lawv tsuas yog lam toov rau kom tus dej no txhob muaj muaj zog, txhob ntws muaj muaj zog xwb. Nyob rau tim no thaum ub nws yog qab tsuas thoos na, tiam sis zaum no ces zoo li no lawm xwb. Kuv kuj nyob deb deb saib xwb, kuv kuj tsis kam nkag mus ze, vim rau qhov kuv ib leeg xwb ces kuv kuj yeej tsis tau luag thiab yom. Thaum ub mas lawv hais tias tim qab tsuas thoos tim no mas nws muaj ntau tsav ntau yam zoo nkauj heev no tab sis tsis tau mus saib dua li na. Kuv yuav coj peb taug txoj kev raws ntug dej qhov no rau pem nrad saib nws ho zoo li cas na tsoom me phooj ywg. Zoo nkauj kawg nkaus tsoom phooj ywg, yog hais tias leej twg tsis tau pom thiab tsis tau mus txog dua rau lub nroog Moos Cab no, yeej meem npaj siab tuaj mus saib mus xyuas, mus xam phaj rau lub nroog Moos Cab no cov huab cov cua saib nws ho zoo li cas puas ntxim nej siab nawb mog. Nyob rau lub nroog Moos Cab ntawm no yog ib co huab cua zoo kawg nkaus. Yog hais tias leej twg tau mus txog lawm yeej tsis xav los tsev kiag li na. Huab cua zoo zoo kawg nkaus, tej me toj roob hauv hav los zoo zoo nkauj kawg nkaus. Txawm hais tias koj taug kev mus ib hnub, koj tsis kwv kaus los yeej tsis hnov so koj li na tsoom me phooj ywg Hmoob. Tus dej no yog ib tug dej uas Naj Cuab. Tus dej no puag thaum ub peb txwm nyob txhom ntses los yog hais tias nyob nrhiav noj nrhiav haus,